Nii, lähme siis üle silla. Sildade peal muidugi jalakäigu kohti pole. Jälle postament kellegi foto oli ka seal sees. Siin on neid. Nendega ikka juhtub siin õnnetusi. Seal on teine postament. Üritan näidata siis seda sillaehitust. Sillaehitajad on muidugi kõvad. Tunneleid ja sildu on ju siin kõik kohad täis. Nii, oleme siis kuskil 30 meetrit tõusnud kõrgemale vist sillast. Enne oli õudselt palav. Seal orus siis nüüd üles tõustes hakkas tuul puhuma. Leidsin veel ühe väga huvitava puseriku. Täpselt ei tea, mis taimega tegemist on. Aga väga huvitav. Viigimari. See on viigimari. Vot. Sa vilja ära võtsid. No vot. Paneme tagasi. Vot see uus. See ainult üks vili oli veel ära kuivanud. Vili oli siin puu otsas või. Igal juhul siin on põldu päris palju. Ilusat terrassi, mis on põlluks ehitatud. Aga mida nad siin kasvatavad? Tont sest aru saab. Jääled tulevad põllu peale. Sõidetud siin on. Mul on küll raske ette kujutada, mis vili siin kasvab. Kui siin üldse midagi kasvab. Seal üleval on küll näha, maja ümber on viinamari. Nagu me ka Rafuuris nägime, põllud on sööti jäetud. Ja vähemalt on nad praegusel aasta ajal söödis. Rosinad. Puude küljes on rosinad. No ja mis sa siin kohe? Tuli rosina isu või? Jah, tegelikult annavad küll. Need on väga toitvad selles suhtes, energia suhtes. Aga päris ilus viinamarja platsikene. See on siis väike ülevaade kaktuse marjadest. Kohalikud neid ei söö. No, sellepärast, et nad on suhteliselt ebamugav süüa. Torgivad, nii et vähe ei ole. Ja siin nad muidugi näevad välja ka nii jubedad. Ämblikud püüavad siin mingeid pudukaid. Aga kui on ilusad terved marjad ja neil ei ole ja nad on väga üleküpsed, siis on juba suured seemned sees. Siis nad väga head sellised süüa, aga väga ettevaatlikult peab neid sööma. Tähendab, süüa võib neid muidugi julgelt, ainult et koorima võib neid ettevaatlikult. Aga kivi on palju siin sellist. Sellisega muidugi hea teed ehitada. Siin on see kivi paras nuhtlus olnud. Ära piiratud, tee peale ei variseks. Banaanipalmid. Banaanid on noored ja rohelised praegu. Aiaehitajad on siin muidugi ka nad andekad. Igaüks on oma aia ikkagi võrguga ära piiranud ja okastraadi ka üles pannud. Ma ei tea, kas tõesti siis käiakse siin niimoodi ronimus, et peab okastraat ka üleval olema. Aedades vargil. Kaktuse majandus õitseb siin hästi. Keegi on siin hirmsasti kaktust raiunud ja siia hunnikusse ajanud. Ja siin on mingi eriline pisikeste kaktustega, pisikeste marjadega, kaktusemarjadega kaktus.
nii, kuhu me peame minema? Tõenäoliselt siia. Meie asi on siia minna. Kuulen kitsekisa. Nii, jõuame uue veekanalini. Aga vaikus on, veesolinat pole kuulda. Sisalik jookseb siis pisikene. Imepisikene sisalik. Veekanal. Kuulda sulinat ei ole, aga vesi voolab. Vesi on täitsa olemas. Hästi aeglaselt voolab. Ja tuleb sealt poolt. Läheb sinnapoole. Aru ma ei saa, mulle tundub, et see läheb üles mäge. Aga siin näha on, et jookseb vasakule. No aga seal tundub, et hakkab tõusma ju näed ülesse. Või petavad silmad. Aga noh, seda imet on ennemgi mägedes filmitud, et vesi jookseb vastu mäge. Kuidagi nagu petavad siin need horisondid. Ma ei tea, horisont. Okei. Mis iganes. Ja sul terrassaedasid on siin hästi palju. Ja need on ikka kõik täitsa sööti jäetud, ega siin keegi midagi ei kasvata. Ja maad võivad ju kellega omad olla, aga midagi siin maade peal siit ülespoole küll ei tundu, et midagi toimuks. Uus põllumaa lapikene siia tekitatud orusse. Sama kommentaar, et võssa kasvanud kõik. Nii, sellised taimed. Neid sa seal pildistasid. Huvitav, jah. Mingid 8 või binoklid või. Siin lähevad juba kaktusemarjad rammusamaks. Aga mitte sellised, nagu me Ahfuuris korjasime, seal olid ikkagi tõsiselt suksed peaaegu rusika suurused marjad. Ja. Üks põllumajanduse sööti jäämise põhjuseks on muidugi vesi, veepuudus. Kui vett ei ole, siis ei ole midagi teha. Või kui vesi läheb liiga kalliks, et seda põllumaale panna, sest kui sa juba vett pead ostma, saad sellega põldu niisutada, siis pead selle põllu pealt ka selle vee raha tagasi teenima. Nii et nii ongi. Ilma veeta ei kasva midagi. Üleval pool on küla. Eestimaal ehitatakse põllud elamurajoonideks, mille vastu siis justkui nüüd seadus üritab midagi ette võtta, et siis põllumäed ei muudetaks kinnisvaraks või elamumaaks. Ei tea, kuidas siin on. Tõenäoliselt siin on sama teema, et vist see on põllumaa, siis siia ka keegi midagi ehitada ei tohi. Saar on ju väike ja ruumi ehitamiseks on ju põhimõtteliselt vähe. Looduspargid on ju need, mis
täielik tabu ehituse jaoks. Ülespoole jõudes peaksime jõudma Männimetsa. Nii et kilomeeter paar veel, siis me peaksime Männimetsas olema. Aga killustikku on siin küll tee ehituseks. Pole vaja lõhkudagi. Metsa valmis killustik. Hea näide, kuidas müüri laduda. Segu siin ei kasutata, lihtsalt laotakse kivid niimoodi üksteise peale, et nad seisavad. Ja mitte midagi ei juhtu. Ka hooneid ehitatakse niimoodi. Segu kasutamata. Kuna kivid on siin nii nurgelised, siis nad ei libise ka. See on nagu väga hea ehitusmaterjal. Lihtsalt on väga püsivad. Siledat pinda kivil nagu väga pole. Kõik on selline säbruline nagu vahus kivivaht. Aga see ei tähenda, et nad kerged oleks. Ja kerged ei ole nad kohe kindlasti mitte. Isegi need, mis tunduvad nagu vahusad olevat. Väga rasked on. Jälle terrassid. Nii, eeldan, et see on siis jälle viigipuu. Suur viigipuu. Hetkel on halb aeg. Ei ole lehti ega marju ega õisi. On ainult kaktusemarjad. See veetrass on siis siin muutunud metalltoruks. Siin on siis tõenäoliselt üks pesemise koht. Selleks, et pesu pesta, on ehitatud siukene vann veekanali kõrvale. Veekanalist on tehtud nüüd kaasaegne variant jämedate torudega. Kellelgi on seal elamine. Nii, aia peal kasvavad huvitavad lillekesed. See on kellegi suvekodu või mis ta nüüd siis on. Tõenäoliselt väga kena koht. Ilus vaade, kui siin praegust udu ei oleks, siis oleks kuni ookeanini kõik näha. Praegu on natukene linna näha läbi udu. Aga maja on ilus. Selle maja juures on natukene mörti kasutatud vist ehitamisel. Vaadates siia on näha, et siin on see kõige esialgsem veekanal, mis on kunagi sisse raiutud. Ja siin on nüüd hiljem ehitatud, mis siis on nagu säästlikum. Ehk vett vähem pinnasesse laske. 2 tükki on kogu eraldi. 2 kanalit, mõlemid on hetkel tühjad. Sinna on pandud raudtoru. Jookseb vesi praegu torusse ja õigemini on siin 3 toru, 2 tsingitud ja 1 roostes toru. Ju siis on seal üleval kuskil see asi juhitud niimoodi, et ta enam siia kanalisse ei jookseks. Ja päris esimene variant oli siis siin kunagi suurte kadudega veekanal lihtsalt maapinna sisse uuristatud. Näitan siis ühte veekogumise anumat, kus siis sealt mäe pealt on vesi voolanud kogumiskaevu. Vaatame siis seda kogumiskaevu. Isegi sõel on ette pandud. Tikusugune sodi sisse ei voolaks. Jah. Kui siukene veevaru on nagu olemas, siis on nagu okei juba siin. Annab nagu mõtte sellele asjale siin.
kas maad harida või lausa koha peal elada. Aga ikka tühi muidugi. Seal on veel üks mingisugune kiviga, müüriga ümbritsetud, aga sinna ma ei näe, et läheks. No kelle jaoks huvitav, kellegi jaoks võib ligav. Nii, siin on ka mingi asi, kus siin on midagi põletatud. Pigem on siin põletatud midagi. Ehk ei oska öelda, alla läheb rada. Vist läheb alla rada, jah. Ei lähe, üles läheb. Eelve all on ka rada, selleks, et teada saada. Ma arvan, all on mingi kolle. Liigume allapoole, vaatame siit. Oi. Pagana libe on. Väiksed kivid jäävad jalga alla, siis on siin väga libe. Nii, mida me näeme? Mitte midagi ei näe. Mõtlesin, et siia tehakse kuskile tuli alla. Aga võib-olla et tehaksegi. Ma ei tea. Hetkel siin küll auku ei ole, kui tuld teha. Uurida, mis konstruktsioon see on. Midagi seal kuivatatakse. Ja leidsime hästi palju mandleid siit. Maha jäetud. Põllu pealt ära kuivanud mandlid. Võta nüüd oma kott. Ilma kotita. Mis mõttes ilma kotita? Kott seljas on, siis pole vahet. Mine nüüd teist ära. Pagana kaktused või... Oi, mul on püksid kaktuse okkaid täis või mingeid. Näen nüüd pisikesi teravaid okkaid. Ai. Torgivad kohe nii, et vähe ei ole. Need jäävad pükste sisse. Et see lõpp. Seda ma tunnen, see jalg on täis okkaid. Läbi pükste. Natukene maad sellest eelmisest ehitusest edasi. Näeme siin veel veepaaki. Võt. Ja siit jooksebki mööda seda turustikku jookseb vesi siia sisse. Niriseb. Nii nagu ka see mahla tilguks. No, pealt on lahtine. Ma ei tea, miks see pealt lahtine jaan. Pealt kinnine võib-olla auraks vähem ära vett. Aga nii on. Peaks nüüd olema näha, kus on sööti jäetud maa ja kus on haritud maa. See on näha, et seda maad haritakse. Nii, need on juba apelsini moodi suured. Aga ma ei tea, võib-olla on need ka mandarinid. Ühesõnaga viimane kord, kui me puu otsast saime apelsini võtta, siis see apelsini puu oli ka väga sarnane sellele. Aga mis seal all on? All on kõvasti apelsini või mandarini puid. Ja viinamarjad ja apelsinid, mandariinid. Kena küla. Ja see oleme siis nüüd praegu kuskil 900 meetrit üle merepinna. Pärast tunduvad, et jõukamad talud elavadki kuskil kilomeeter 1,5. Näiteks nagu Villaflor. See asub 1,5 kilomeetri kõrguselt circa. Seal on ka veebassein. Seal on vana niisutussüsteem postide otsas olnud. Ma algul mõtlesin, et see on mingi veehoidla.
ja välja näebki nii, nagu oleks veehoidla ümmargune. Jah. Aga kas ta on või ei ole? Hetkel näeb välja rohkem nagu vaateplatvormina. Seal on küll veehoidla ehitatud betoonist, aga väga õhukese seinaline. Ainult üks koer augub külas, see on küll nagu imelik. Tavaliselt augub ühe maja juures 4-5 koera. Siin terve küla peal augub ainult üks koer. Leidsin siis veel ühe huvitava asja. Ikkagi vesi tuleb sealt, kastab neid taimi, mis siin on. Aga siin on mingit tuba. Ja ongi ossa päris mõnus. Ma ei tea, kui palju siin muidugi peale jääb, aga siia on toodud toolid istumiseks. Mingi ämber. Ei tea, mis häda jaoks. Nii. Aga siin on hea vilu olla ja öösel ka soe muidugi. Öösel siin saab ära magada, ilma et sul väga külm võib-olla oleks ja tuul ei puhuks. Nii, tuleb toast välja ja siuke vaade. Selle konstruktsiooni juures siis näeme, et siia on ka tehtud puule väikene piire ümber. On nagu haritud seda kohta. Nagu aeda peetud. Jälle üks ribalise koorega puu. Koort on siin kohe kõvasti igal pool ribadena maas. See auto läheb kohe siit alla. Oleks tahtnud näha muidugi, millise krõbinaga see auto siit alla sõidab. Siukene omapärane puu. Ja selle koor nagu kasvab altpoolt väljapoole. Üks kiht tuleb pealt maha, järgmine kasvab kohe peale. Niimoodi. Nagu tammetõrud on. Jah, mingid imelikud tõru kestad. Tõrud ise on ka kuskil või? Kübarad on jah. Aga ainult lõhnab üle hästi. Nuusuta. Üle hästi lõhnab. Ei tea, kas puu ka lõhnab või? Puu ei lõhna, aga korjaks natukene lõhna pärast neid omale. Kuna ma vist leidsin mingi tõru ka. No, sellised on marjad. Sellised on viljad. Voh. Huvitav lõhn on jah. Siin on lahti läinud. Võt. Kuidas see auto mäest alla sõidab. Laseme selle auto siis mööda. Ja siin on veel üks roheline, jah. Siin on veel suhteliselt lauge, aga seal allpool oli ikka täiesti karm tõus.
mida? Leidsime jälle mingi ümmarguse toru. Torukujulise ehitise. Ja kõik on täpselt sama. Mingid ringid. Sees saviga ära tehtud. Rest. Midagi põletatakse seal ikkagi. Ei tea. Võib-olla visatakse puud sinna alla. Siin on auk. See on juba natukene täpselt. Ei tea. Ühesõnaga, hiljem võib uurida, millega teema on. Aga kunagi on siin siis päris maalased nagu oma asju kas kuivatanud või mida iganes põletanud. Jälle samasugune ümmargune ring laotud. Kas kaardi peal on ka see näha? Ei ole. Ühes eelmistes kohtades, kus me käisime, olid need ringid kaardi peale ka kantud. Võib-olla on need mingid rituaalsed kohad. Või siis nende ringide sees oli mugav midagi hoida või kokku korjata, kokku koguda. Millegi pärast arvan jah, et seal sees kas kuivatati või põletati midagi, sest seinad on kõik saviga ja rest on ka all saviga tehtud. Vaatan veel korra see sisse. See on ju punane savi. Ja. Tegelikult siis tuleks tahmane seest jälle. Võib-olla lihtsalt kuivatati midagi siin. Ventilatsioon. See oli nagu ventilatsiooni jaoks. Laoti siia sisse. Miks muidugi saviga oli vaja sisemised servad ära teha? Ei tea. Ja miks nii paksud seinad? Kas see kuivatas paremini? Päikse käes ei tohi kuivatades, pantakse siia. Kummaline. Vähemalt laotud on väga ilusti sümmeetriliselt ümmargune. 1 kilomeetri kõrgusel üks veejaotuspunkt, kus on näha siis igasuguseid erinevaid jagajaid trassi pealt ja kõvasti lukku pantud igasuguseid asju, et saaks kraane lahti kinni keerata. Kraani ei saaks lahti keerata, on niisugune lukk peale pandud ja siin samamoodi peab võtmed olema, et tuled siia ja siis keerad kraanid lahti või paned kinni. Ega sa vesi siin ilma rahata ei anta sulle. Võta 100 teed sõidavad üles need, kes peavad seda veemajandust siin hooldama. Kuidas see masin siit üles läheb? Lahtise killustiku või mis iganes liivapuru peal või kruusapuru peal. Kõik on ju veerevad kivid. Aga kuidagi nad siit üles roomavad. Või on see ühesuunaline allamäge tee. Ei tea. Aga siit on isegi jalgsi raske üles minna. Tõus on päris järsk. Oleks jah, niisugune kõva pinnas. Aga siin on nii palju lahtiseid väikseid kive, mis veereksid rataste all. Selline on mägine sõidutee või autotee. Ühesõnaga, nüüd oleme siis jõudnud sellise koha peale, kus me peame siis autotee pealt ära keerama. Ehk
ütleme niimoodi, et sinna üles läheb autotee ja meie rada läheb siit paremale ja see ei ole enam autotee. See peaks nüüd veel natukene ülesmäge minema. Hetkel praegu natukene liiga sudune, et ookeani näha, aga silmaga on ookean igal juhul näha seal udu taga. Kaameras nüüd vaevalt enam näha on seda. Ilm on mõnus, õhk on selline parajalt jahutav. Tuul ei ole väga tugev, aga mõnusalt jahutav. Päike kütab, tuul jahutab ja täpselt paras on. Ei ole väga palav ega ei ole külm. Tänane rada on neile, kes hirmsasti kõrguseid kardavad. Sellel rajal ei ole ühtegi sellist kohta olnud, kus oleks selliseid kuristikke raja kõrval. Ta on hirmus alla vaadata. See on suhteliselt lauge ja tasane maa olnud. Kui me esimene kord läksime Maska rajale, siis päris mitu inimest pöördusid kohe päris algusest tagasi, sellepärast et see võrguse kartus oli nii suur seal. Kuigi võib öelda, et seal Maskas ei ole mitte midagi hullu. Suhteliselt leeb rada, aga see siin on kordades veel leebem olnud kui võrrelda nüüd Maskaga muidugi. Maskast sa käid ikkagi enamuse rohkem nagu kanjoni põhjas ja ümberringi on kõrged vertikaalsed seinad kahel pool ülespoole. Allapoole nagu väga palju selliseid kohti ei ole. Mõned üksikud olid, aga mitte midagi nii hullu. Kõrgusmärk peaks olema, kui uskuda nüüd käsi GPS-i 1112, aga GPS veab siit kõrgusjoonelt kõrgusjoonele, astmeliselt näitab kõrguseid. Nendel siltidel võiks olla ka kõrgusmärgid, see on rajanumbrid. Ja autoni on meil siis 3,2 kilomeetrit ja siis juba allamäge. Väga huvitav rajaäristus. Siukeseid kive ikkagi on loodus siin tõenäoliselt ühte serva sättinud. Nüüd inimene neid suuri kive siin liigutanud on. Paremal pool küll, jah. Isegi paremal pool on kivid nii suured, et käsitsi neid ikka siia väga ei veereta. Siis on mingi tehnika mööda seda rada sõitnud, kuigi lai. Vahest mõnes kohas on ta nii kitsas, et siit ei lähe nagu mingi tehnikaga läbi. Samas kui vaadata, millised mügerikud on keset seda rada, siis ei teagi, mis tehnikaga siit üldse on võimalik läbi sõita. Ma arvan, et see on ikka mingi looduslik selline kivi piire või kivi äär tekkinud ja siis selle peale on nagu radaga tekitatud hiljem. Misse külasse laskudes huvitav, et ükski koer ei augu. Siin on ka mingi sümboolne ring laotud jälle. Ükski koer ei augu meie peale. Et mis nagu on jälle huvitav. Ja kitsed ka ei jookse ringi. Siin ei ole kitsi, aga juba hakkas aukuma. Ei eksinud, et Tenerifel peavad ikka iga maja juures olema mitu koera. Kitsepabulaid ei ole, nii et tõenäoliselt me kitsi ei näe. Aga koertest me ei pääse. Üks juba tervitab meid. Nii rada läheb kellegi päris õuest, aga siin on mingi tänav.
tänava nimi on Sandalillo. Nii, teine koer ärkas. Ohuu, tere. See oli tema tere. Rohkem ta ei viitsi meiega suhelda, ütles ainult ühe korra tere. Nii, mingi maa käime me nüüd siis mööda asfaltteed. Aga vist läheme vahepeal jälle siis raja pealt maha. Nii, nüüd me oleme külas. Teed on ilusti asfalteeritud, väga good. Siin on, nagu ma arvan, garaasid. Päike väga ära ei kõrvetaks, on katust peal. Mägedes on katus selleks, et kivid auto peale ei kukuks. Ja nii ongi. Autole on tehtud kättesaadavatest vanadest ustest ja muust pudist padist. Katus seal on. Nii, terrassid on katus seal, tüüpiline. Katus seal on sellised terrassid, kus siis istutakse ja nauditakse ilusaid vaateid. Juuakse veini. Veini juuakse siin kõvasti. Seda on ka poes näha, kuidas nad ostavad oma karudesse jooke igasuguseid. Niagaaria tänav. Nii, siin on isegi noori näha tänaval. Koha nimi Finca Palo Alto. Alto on mingi vaade jälle vist. Vaatame korra seda. Põikame korra kõrvale sellest kaardi peale joonistatud rajast. Vaatame, kuhu see viit näitas. Miks ta siia näitas? Keegi ehitab omale maja. No nüüd on natuke ookeaniga näha siit juba. Ma ei tea, kas ma viitsin nii kaugele minna. Sest ma ei tea ju, kuhu me lõpuks jõuame. Majade vahelt ei taha ka väga läbi kõndida, aga elamised on siin ägedad. Kellelgi on siin bassein kinni kaetud. Sinine present on peal. Ilusad pisikesed majakesed. Keegi ehitab omale siia. Ma ei tea, siia näitas mingisugune viide. Seal on ka viinamarjad. Näed, emme vätsas meil siin nüüd järjest. Nüüd läheb tumedaks. Nüüd läbi segamini. See täitsa rosin. Täitsa lõpp kui head. Õudne kui head. Osan ära. Ärge ronige mingitesse aukudesse ega kaevikutesse ega koobastesse. Nii. Ma ei tea, jõge ma ei mäleta, et tuleks, kus me ise praegu asume. Siin oleme. Ja me peame liikuma alla mäest. See peaks olema ülespoole. Vaata põhi. Jah, põhi on seal pool. Me tulime siis, kus kohast me tulime. Siit tulime nii või. Vaata, kui siin on auto. Tulime niimoodi, nüüd lähme tagasi. Nüüd peame siiapoole auto juurde tagasi minema. Siin peaks auto olema. Kui tei Sooras. Ja hetkel oleme me siis El Haralis oleme. Kuia tei Soorasse läheme. Kuia tei Soorasse on 3,4 kilomeetrit. Okei, minul näitab vähem. Huvitav, et me tulime nii ilusatest majadest mööda, siis siin kalda peal, mida me näeme. Need on mingid erilised onnid ja urtsikud siin. El Haralist. Näe, siin on üks pesukoht. Kas siit vett ka tuleb või? Ära sa maini, näed. Aga see ei ole joogivesi siin. Väga vinge. Siin on mingi veehoidla, kuhu siis mägedesse vesi jookseb. Küla on jälle nagu vaikselt välja surnud, ega siin ei liigu tänavatel keegi, ei peagi liikuma. Ei olegi nagu põhjust, eriti pühade ajal. Aga ikkagi on see huvitav vaikus külas. Saan aru küll, et siit on autoga võimalik sisse sõita, kuidas autost välja saab.
jäi sellest punasest võib-olla veel kuidagi. Ja kuidas sellest mitsust välja saab? Jah. Siit juhi kõrvalt kindlasti mitte. Parkimised on siin saare peal üldse sellised, et ma esimene nädal ei osanud üldse parkimiskohta sisse sõita. Veel näidata klassikalist parkimist. Võt, kuidas ta siia sisse küll manöördada suutis. Ja enamus nendel autodel ei ole tahavaatekaamereid. Siin käib kõik peeglite abil, nagu meil kunagi vanasti käis. Pärast seda, kui sa oled ikka tahavaatekaamerega harjunud autot parkima. See on esialgu ikkagi päris keeruline nüüd järsku peeglite peale üle minna. Ja seal. Võite, kas ta ripub tagumised jalad õhus või? Kuidagi pendeldab seal niimoodi imelikult. Ta ei tea nüüd kumma peale aukuda. Hüppas alla. Ja koer pendeldaski esimeste käppade peal, tagumised käpad olid õhus. Ära väsis ja ei viitsinud meile enam rohkem tere öelda. Korra haugatas ja siis... No vaatas, et need on siuksed tüübid, nende peale ei viitsi isegi aukuda. Jälle see sümboolne ring vist. Aga keegi on selles sümboolse ringi omal ilusti maja juures ära kasutanud kui tantsuplatsi. Kaktuseid on kõvasti. Selles majas käib pidu. Nii et nüüd oleme sellest ägedast vahvast külast läbi. Läheme kohe jälle põllu peale tagasi, põllurajale. Seal on õige palju koeri, seal on. Siin on kitsi ka või seal on ainult koeri kasvatatakse. Ossa, siin on igas aias on mingi koer. Ma ei tea, miks peab siin nii palju koeri olema. Kuna sattusime tee ääres, raja ääres siuksele puurile, siis tahaks näidata ka, et siin kasvatatakse niimoodi kukki ja kanu. Vaatame korra neid. Ja. Ei tea, kas munade pärast või need mingid tõukonad. Aga olgu. Küla näha ei ole. Raali küla. Liigume nüüd jälle vahepeal mööda põldusid või mäekülgesid. Märk näitab, et oleme õigel rajal. Vahepeal muutus raja tingmärk ehk kollasest valgesse valge roheline. Tahtsin näidata, et mäe peal on jälle ristid. Ei tea, ei oska kommenteerida, milleks need ristid seal on. Aga neid siin kohtab niimoodi. Ei arva, et see nüüd mingi kalmist oleks, aga mine tea. Sellest külast tulime. Seal näitasin neid riste. Sealt poolt me tulime. Sealt suunalt. Ja nüüd peame liikuma. Ei tea täpselt kuhugi sinna kanti. Kuskil seal peab meie auto olema. Kuskil seal peab olema. Tahtsin näidata kaktuse marju. See on nagu mingi teine sort või ei oska öelda. Marju on ikka väga palju, aga väga väikesed on. Siis kui me eelmine üleeile korjasime suuri, siin on väga väikesed. Ma ei tea, kas need väikesed üldse nagu head süüa oleks. Võib-olla on veel paremad, aga neid on nii tüütu koorida tõenäoliselt. Kui sealt need okkad maha lõigata pealt, siis ei jää nagu midagi alles, parajad rosinad. Aga hästi palju on neid küll siin küljes. Mis nad nii väikesed on, ei tea. Päris paras kanjon on siin kõrval. Veekanalid on jooksevad seal. Ilusti näha.
all on mingid basseinid, mis on jälle maha jäetud. Must tuhk. Nüüd mõtlen, et tegelikult kanistrid on ju, kui sa hakkad seda tünni täitma, kui sa hakkad juba kanistreid nägema, siis tähendab, et tünnid on täis. Siis tuleb vesi kinni keerata. Nii lihtne see võib-olla ongi. Ja küll mina mõtlesin, milleks neid kanistreid siia sisse loobitakse. Igal juhul oleme nüüd tagasi auto juures.